Sangrong salo ICFAI University o kwtal rwngsrwngnairokno lamjak songmani panda khlaijakha. Pandao narwai okra wngwi manjakha MP Rajib Bhattacharya tei TCS Research Kolkata Chief Scientist Doctor Tapas Chakraborty akosong. Thank you, sir. Aswk ICFAI University o salnwini bagwi panda khlaijakha. 11 September salmario pandao narwai okra wngwi manjakha MP Rajib Bhattacharya tei TCS Research Kolkata Chief Scientist Doctor Tapas Chakraborty. Aswk pandao kok sanani thangwi Doctor Tapas Chakraborty sakha, swrangmungni bisingtwino swkangwi thangnani nango hinwi. Abo hai kheno aswkni pandao kok sanani thangwi MP Rajib Bhattacharya sakha, ICFAI University o kwtal rwngsrwngnairokno lamjak songmani bagwi Nobotosh mungwi kaisa kaham mung sawi naharjakha. Abono karwi bo aswk rwngsrwngnairokni langmano twiwi dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha MP Rajib Bhattacharya. Artificial intelligence भी आप लोग को रखा है, ये बहुत बड़ा एक, मैं मानता हूँ अच्छा है। और योगा, हेल्थ एजुकेशन, सब टोटल 59 प्रोग्राम इधर चलता है। ये जान के हमको आश्चर्य लगा कि हमारा त्रिपुरा और नॉर्थ ईस्ट के जो इतने सारे स्टूडेंट हमारा ICFAI university में आते हैं, तो इनके लिए एक अपॉर्चुनिटी है। और मैं मानता हूँ त्रिपुरा के लिए भी हम लोगों का एक गर्व की बात है कि बाहर से कोई यूनिवर्सिटी आके इतना प्रोग्राम चलाता है और बेटर एजुकेशन के लिए इन लोग कोशिश कर रहा है। देखिए, ये तो बिजनेस हो सकता है, लेकिन बेटर एजुकेशन देना, क्वालिटी एजुकेशन देना, आज के युवाओं का एक जो जुनून होता है, ये आप पूरा कर रहे हैं। मैं आप लोगों को बधाई देता हूँ, इस सिलसिला को मैं बधाई देता हूँ। देखिए, मैं जब आया था, तो वीसी साहब के रूम में चाय पी रहा था। Aswkni panda university ni professor rokno khobwi kwtal kwcham joto student rokbo manjakha. Abo hai kheno biswbrumno khatong tongthokni bisingtwi kwtal rwngsrwngnairokno twiwi khlaijago kaisa panda. I request our chief guest to kindly confer the award. The certificate of the award is being given to Papia Shom by our respected chief guest, Best NSS Volunteer. Let's give a huge round of applause. Let's give a huge round of applause for him. Bureau Report, Chini Khorang.